Lamsogo ang tabuk khe bazar thanani bagwi ongkhorjak, nodi kinaro phai sokpaijak. Naidi busuk naithok tong nodi kina, watwi bo andaro wngjak, pura watwi phainai. Hinkhe tai wngkha nodi bo twi kotor se, nodi ri sio, ri sio, hinkhe twi par khai thanai ta chwng ri kanwi kansalaiwi alada ri si kanwi ma thangnai. Hinkhe nai tongdi, chwng tabuk bazaro thanai chini nok ganani, mane chini para, chini ba hati chama bazar. O bazar rok busuk tor norokno phunuknai. Hinkhe norok choya sak nai tongdi. Bazaro thangwi tongo tabuk. Twi kotorma ekdom kiris tongkha par wngnani, par wngya balok sukha ang. Pura war suka, war suka. Watwi, watwi phai twi bari war suka ekdom. Chopol se kai phaisio ang. Ani juta kagwi thangkha o. Engko daily kaman juta. Yang yang thangwi kaman juta. Nodi twi kotorma pant kanlai se par wnglai tongo. Half pant ta half pant. Pant chikonya half pant. Pura nodi twi tormani o. Bwsang jora thugo bwsang jora. Omono se par khai bazaro ma thanglaio chwng tabuk. Aswk kosto naidi chini para rok. Bridge rogo riya sorkar rogo. Nodini bagwi. Busuk kosto, watwi bo phaikha tabuk, watwi sijaknai chwng. Nai tongdi norok. Naini basuk thuk toi. Ma. Tet. Ura la bini bazar them phaikha borok. Tini khe Robibar bazar bata. Yang naidi. Busuk twi kotor chwng tabuk kwchar. Pura nodi. Takhayo. Tok naithotok khe thampai ka naidi. Wow. Ei, bangmani. Aro khe kom twi. Twi kom oro khe. Yang hai twi kabang, oro ni simi twi kom. O yang hai kwcharo kuphuk. Bazaro phai sokphaikha, obo se watwi phaiwi borok se kwrwikha, watwi phaiwi borok borok habwikha borok. Hati twi phaikha bazaro thangwi nodi o watwi phaiwi ang video rok khaimaliya, watwi mobile rok sijakna kiri o khai khumchani paito norok khe tamo hin phuntur bai da hin tamo hin ang khe chwng khe khumchani hino. Hinkhe oro tongo alu paitujak, alu 1 kg tei obo narikel thok. Phulna nango, obo bo nango hinkhe. Hinkhe tei piyaj tukha, piyaj pai thangkha hinwi. Ani bwsai pai kwlangmani pai thangkha. Hinkhe obo khai jutha, muya chakri song chana hinwi. Hinkhe obo khe mosor, mosor chikon. Obo khe muya hasukno. Hinkhe oro tongo tok bahan, tok bahan 100 takani tukha. Chips nugwi ma khusi wng sukha. Tongano tabuk khai. Tarpore mai mui songnai. Eko mosola ready khainai tabuk. Obo khe joto twi phaikha ang phataro songnai hinwi. Hinkhe aborok joto mix khai songsinai ang. Waisano mix khai songnai ang. Chwng songmani style ta. Okra rok songmani style. Pulwi rwkha moso bai roson, oro khai haiching khai kwrwi. Okra mosola rwi rwgana mix khainai tabuk khai. Ang mix khai se songsinai. Obo hinkhe do ta. Hinkhe muya bo kong surwi rwnai, eko muya. Thok rwgana. Thok bo oro batio hisab khai rwnai. Kwbang kom wngo. Haini bagwi. Aswkno rwsinai thok. Tabuk khe mix khaisinai kathi bai. Kolom jagani bang khai ri kanya tongkha. Takmung mung khaini do mama. O hor kom khaino rwi tonsinai, tamo khe hor kwbang hinkhe khamnai. Aboni bagwi thapa bwla. Muya kongnwi swnamwi rwgana ang. Mui rwkha bango. Mui bangnai hinwi. Kongnwi rwi rwgana. Ang bazarni paitumani o manwi. Obo chaita o se 50 taka rwi paituo ang. Kaham da wngkha norok comment khe sadi. Omo bo pura engkoni se kwrak jat, obo kaham. Kutung nang phano, hor nang phano khamya jat. Kwsap khe rwjak. Hinkhe omo bo uskango sungmani. Omono uskango sungmani 50 taka hin, mane 40 taka hinta. Hinkhe ang 20 taka gosoi naikhe ta riya. Hinkhe abo joto mili ang 50 taka ri tukha ta. O gas light bo waisa phuru paimani, 100 taka rwi ma paio o chaku kainwi. Chaku omo hai chaku kaisa chikon te, tei omo hai kaisa, tei chaku abo je ingko nukma hai chikon te obo kaisa se 100 kai ma paio. Hinkhe omo, obo mankha hinkhe ba hamjagwi pai tukha ta 50 taka khai. Naigedi, tini ang Tini bahai khe muitu wngwi ang cooker o mai songnai hinwi mai boksaka. Yang o gas pai thangkha mai boksama loge loge no. Abo aswk mai kwbangma boksajak ang. Hor se thwi thangkha hi bajajak. Thwi thangkha ang naiphaima le. Gas paina naijak mani balok suka paimani. Paikha ta tini khe. Tikhlaiwi thapao se boksai ma rwsio ang. Hai khe mai gas tongkha hwnkhe gas o se mun thangkha bong cooker o. Gas paina naijak hinwi kiri kiri songya tongmani tini khai paiya hinwi songti manta. Mui toni gana dawi. Tomorrow. Ang tabuk khai naidi, o manai ni buphang. Miya tumani, hwnkhe tabuk songna nai tongo. Mane songnai swnam gana. Ang bahai khe songnai norokno phunuknai, nai tongdi norok kisa. Norok bahai khe songwi cha bo comment khe sadi. Mane chwng songwi chamani style khai da songwi cha. Iko songnani bagwi swnamwi suwi ready khaikha songchanai. Hinkhe berma, kwran, sutwi, jira rok, piyaj rok joto rwi songchanai thok bai. Nai tongdi. Moso berma rok joto rinai. Obo rok joto rikha. Abo khe kolok gana mui bang thangkha hwnkhe kol thokliya kisa, tai kisa komikha thong. Kaham khe kol manta. Songbaikha tabuk khai eko. Obo khe mai, miya horni mai no kisa muthungna twi rwui muthungkha ta, hwnkhe obo khe mui songbaikha, ani mui songbaikha. Hwnkhe yang khe gola twi bo kwrwi naigadi, balti khali, omo bo khali, uro thaisa tongo khali. Hwnkhe tabuk twi sima khongnai ang. Obo khe wak mai hinwi ready khaijak. Twi khongna bagwi thang tongo kolo, hwnkhe naidi ek poja twi phaikha tai waisa obo tonwi, erpore wak mai rwsinai, obo swkang khogwi tonwi gana, erpore tai ek poja khokpainai. Hai twi khogana, twi khokbai man pore dam dam khainai. Joto share khai tongo ang norokno. Norok kisa logi rwi tongdi ani vlog no choyasak naiwi. Kol kinaro bo mai bolong ta chini. Munna naikha oro bo. Oro ni khe musuk chao del del lama ganani bagwi. Iko chini kol. Oro bolong. Sok paikha kolo. Twi khogana. Nogo thangwi phunuk sinai. Poja tonwi paikha. Hwnkhe tabuk khe tai poja se khoknai, dui poja khoksinai tini. Ulo khoksinai tai. Hwnkhe ani bwsai tongkhe se ang twi khoknani yogo, bo tabuk khe kamo se thangjak hwnkhe twi khoknai borok kwrwi. Ang bo nogo se mai rok chao hwnkhe ba, ang no twi khogwi ma tongkha, ang mai rok songbaijak tabuk khai. Wak adar rai gana, wak adar rwibai ma pore mai chasinai. Hwnkhe ani bwsai khe nogo tongkhai ano joto help khaio, joto kamo help khaio, ang mai mising se songo. Hwnkhe nok rok bo phalo bono, hwnkhe tai ingko tamo tamo twi bo khogwi rwo ano. Hwnkhe obo se ang khe twi rok khogya balok kha hwnkhe pitla lengsugo, bwkha rok sao, bwchang rok sao, aboni bagwi ang khogwi maya. Ani bwsaino kam khai chubao. He bo nogo kwrwini bagwi tabuk ang twi rok nungnani kwrwi bwla, aboni bagwi ma khogo ta. Hingke tabuk wak mai rigana nai no thangna nai tongo tabuk. Iko ani bwsano bo twi phaikha. Phaina se sinti, first phaitiya pho. Latha phunuk kangkai ma phaikha ta. Iko. Hingke balti, o balti khali bai twi nagana. Balti tujak tabuk bo. Wak ada rwma kaisa, bo twi nana bagwi kaisa. Hingke twi khogwi nai paigana, norok bai malainai ulo. Bwsa bamwi kaisa twi balting twiwi ma twi. Tam sai painai. Phungni tabuk 9ta bajikha, 9ta. Je kam khaimang khaimang. Bwsa bo bamwi ma tuo, twi poja bo ma tuio, tai sai se pailiya. Hingke tabuk khe mairok chasinai, norok chajak hingke video no like khaidi, tai share khai rwdi video no. Hingke subscribe bo khai, hingke khai kwlangdi, aswkno request norokno. Kha mai chabai kisa jabra rok, nokhlani jabra rok samgana. Ekdom bolong hai wng tongkha nokhla rok. Hingke kisa joto sap khainai gana ang bwswk jora twi khaiman hingke norokno share khainai, nai tongdi norok. Jabra bolong obo tabuk kisa rogwi naikha, rogwi pai. Tabuk joto rok bai de ang obo. Ordek. Ordek le rok nai ta, pura rok bai mem phano bwsa thujak. Hai. Jabra lagi, jabra. Berai jana, berai jana. Berai tama. Ha? Tama. Lengwi thangkha, salbo tungo kolomani. Sorry rok. O jagani simi aswk jora twi rokha. Ang aswkma jora twi yang bwsakhe je berainani, berainani. Hapaikha. Uro thangkhe o yoyong bai romwi talangjaknai. Uko o buphangni, o thaichram buphangni ang bwthai mankha. Tinta mankha, tinta. Aphil mama. Taklai thaichram masa ya pura loss. Taklaini din hamya. Thaichram khe ani favorite. Ekdom mukhui swnamwi chakha, uff, khub bwkha srangwi thango. Omo se taklai khe kwswk kwrwi. Bazaro bo paina maya, ma masa ya. Chagana. Muni thangam muni. Ani bwsa thangwi paikha ang jabra rokte rokte nokhala. Hingke tabuk bono rukthai ma thangkha, boro jani berai thangkha lama botok. Thaise maliya. Tabuk doti doti se ma khachikha. Jabra jubro adang madang khai ma kwlangkha.